ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ YouTube channel Young Mindsna taramna okchari. Ngasi mayamda ligadawriba wari asigi maming Rajkumar gi Rajkumari. Wari asi haujaraglage. Thaina mamangaida leibak amada ningthau amagi machanupa Rajkumar Baramgor kauba ama leirami. Rajkumar Baramgor asi masak matau yamna phajarami. Nongmadi mahak satan bachalami. Mahangna awanglomda makharomda amadi nongpoklomda satan bachatlabasu sa amata phanglamde. Maram aduna mahangna numitna takhigadaba maikairomda satan badu chatlami. Mahangna asukpa umang amada sanagi saji ama thengnarami. Masa pumnamak amadi masidusu sana oiba saji ama thengnabaduda mahak yamna ngaglami. Mahangna mahakka sa tanba lakminnaba miyoising aduda sa adubu korokkoina koisillaga phanaba hairami. Mahangna sajiduna chenkhigadaba maikai aduda leblami. Makhoina sa adubu korokkoina koisinduna Saji adugi manakta sum naksilaglami. Saji aduna yamna yangna Rajkumar Baramgor tamna chensilaglami. Rajkumar aduna saji adubu masida pairaga pharami. Adudagi saji aduna miyoibagi khonjelda hairaglami. Rajkumar Baramgor aibu thadokpiyu. Aina nangolda mamal naidraba lanthum pige. Rajkumar Baramgorna noklaga sajiduda hairami. Aigi sana lupa mani mukta lanthum matik chana leijai. Adubu sanagi sajidi leite. Saji aduna hairaglami. Rajkumar chanbiduna aibu thadokpiyu. Aina sana lupa mani mukta dagi hena mamal jamba ama pige. Rajkumar Baramgorna hairaglami. Adudi karino. Saji aduna hairaglami. Aina nahakpu aigi nanganda tonghanduna miyoibana yauba ngamdaba mafamda pubige. Rajkumar aduna saji duna hairibadu yarami. Mahangna saji aduda tonglami. Adudagidi saji aduna khudakta uchek amagum nungsitta pairami. Mahangna Rajkumar adubu numit taretni ahing taretni Prithibi pumba sin thungna purami. Rajkumar adu numit taretni aduda Prithibi pumbagi mafamsing adu mathaktagi urami. Taret suba numit adugi numidang wairamda saji aduna mahakpu Prithibigi laimaida puthabiramlaga khanghodana mangkhirami. Rajkumar Baramgor adu yamna ngakna mamittu noiduna yenglami. Maramdi mahakti angakpa leibak adu amuk phawba ukhidri. Mangondadi mafam adu hanana amuk phawba ukhidriba angakpa mafamni. Mahangna matam kharadi mafam aduda mi amadi yum leibra haiduna thirami. Khanghaudana mahangna ahal oiraba nupa ama thengnarami. Mahangna Rajkumar aduda hairami. Isa nupa Nahakti mafam asida kamdauna laklibano. Nahak kari thiramlibano. Mafam asida Rajkumar Baramgorna ahal aduda mahak sanagi saji amatongduna lakpani. Sajidu khanghaudana mangkhre. Mahak angakpa leibak aduda kakngauna duna leirimlibani hairami. Ahal oiraba nupa aduna hairaglami. Icha nupa pakhatkanu. Nahak haujik Demons Landa haibadi hingchabagi leibakta leirabani. Mafam asida kananasu nangi mangnaba tawrakloi. Aina Demon Jasdrulni. Aina Prithibida sanagi saji oiringaida nahangna kanbirakhibaduni. Adudagi mahangna Rajkumar Baramgor adu mahakki mayumda pubirami aduga ningthijana seba tawbirami. Mahangna Baramgorda so sama pirami aduga hairaglami. So sing adu konung sing amadi laikol sing gini. Nahangna
ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯨꯁꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯕ ꯂꯟ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯕꯔꯝꯒꯣꯔꯅ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯃꯃꯝ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯃꯃꯝ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯥ ꯑꯃꯗꯅ ꯁꯅꯥꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯀꯥ ꯑꯃꯗꯅ ꯃꯅꯤꯃꯨꯛꯇꯥ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯥꯁꯤꯡꯗꯅ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ 100 ꯁꯨꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯍꯨ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯄꯣꯠ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯤꯟ ꯇꯤꯟ ꯀꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯜ 8 ꯁꯥꯡꯕ ꯃꯥꯏꯜ 8 ꯄꯥꯛꯄ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯖꯕ ꯂꯩꯁꯤꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯠ ꯂꯧꯈꯣꯡ ꯃꯆꯥ ꯆꯤꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯔꯕꯜꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯨꯒꯥꯒꯤ ꯐꯤꯅ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯍꯦꯂꯣꯏꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯁꯄꯥꯁꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯅꯨ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯣꯟꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯕꯔꯝꯒꯣꯔꯒꯤ ꯐꯖꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯗ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯆꯨꯞꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯔꯕꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯈꯨꯔꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯀꯨꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯩ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯕꯔꯝꯒꯣꯔ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯅꯔꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯗꯤꯃꯟꯁꯂꯦꯟꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯂꯩꯔꯕ ꯗꯤꯃꯟ ꯖꯁꯗ꯭ꯔꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯖꯁꯗ꯭ꯔꯨꯜꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯕꯔꯝꯒꯣꯔꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯂꯩꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯕꯔꯝꯒꯣꯔꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯁꯄꯥꯁꯥꯟ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯕꯔꯝꯒꯣꯔ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯎꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯎꯅꯤꯡꯂꯛꯄ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯗꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯔꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯨꯆꯨꯗꯨ ꯇꯥꯏꯐꯦꯠ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯗꯤꯃꯟ ꯖꯁꯗ꯭ꯔꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯕ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯅꯤꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯕꯔꯝꯒꯣꯔꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯨꯆꯨ ꯇꯥꯏꯐꯦꯠ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯕꯔꯝꯒꯣꯔꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯅꯤꯡꯂꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯗꯤꯃꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ
Nahak yumda chatcharo adubu nahak ningamdabadi phaurakani. Nahak Demons Land amuk haninglakani. Nahakna yumdu kuina thadoklamlabanina yumda ahongba kaya amasu leiramlagani. Nahak awaba tagani. Se sam asi paisilu. Nahakna awaba taraklaba kanda aigi mateng darkar oiraklaga sam adu mai thau. Ai khudakta nahakki mateng pangba laki. Ahal oiraba nupa aduna Rajkumar adubu bidai piraga wahai khara hairami. Khudakta Rajkumar Baramgor amasung mahakki nupi adu mahakki hanagi laibak aduda yorami. Awabadi ahal oiraba nupa aduna haikhibagum mahakki laibak adu hanadagi yamna honglamle. Mahakki mama mapa animaksu sikhiramle. Mapagi ningthau khubamduda phattaba sakti laiba ningthau ama phamduna lairami. Mahangna Baramgor hatpa mida mana chauna pigani haiduna lauthoklami. Laibak phabadi kananasu Rajkumar Baramgor adu masak khanglamde. Maramdi mahak Demons Land aduda matam kuina lairubadagi mahaksu masak yamna hongle. Rajkumar Baramgorga satanba chatminakhiba nupa amanadi mahaki mapu Rajkumar adubu khanglami. Mahangna Rajkumar Baramgor amadi mahaki nupibu mahaki mayumda changjafam pirami. Mahakti Baramgorbu amuk hanna uba phangbada yamna haraujarami. Mahangna Rajkumar aduda hairami. Aigi ahal oirabi mamit tanglabi imasi nadi Rajkumar nahakpu masak khanglaroi. Nahak lakpa amadi chatkhiba phauba khanglaroi. Nahakti sa tanba yamna pambani. Aina nangonda sa tanbada mateng pangkhiba adugum nahaksu aina sa tanbada mateng pangbiu. Rajkumar amadi mahakki nupi adu kanasu khanghandana sadanba nupa adugi yumduda lotuna lairami. Nongmadi Baramgor amadi sadanba nupa adu sa tanba chatkirami. Rajkumari adudi mahakki masam adu isingda tumthoklaga mahakki masam adu kanghannaba thongnau adu hangdoklami. Tanja aduda sahar adugi lanmigi makok adu sahar aduda laklami. Mahangna Rajkumari aduna thongnau du hangdokpada Rajkumari gi sanamachugi fajaraba sam amadi fajarabi Rajkumari adu urami. Mahak yamna ngakna mahakki sagol adudagi nala amada tarami. Mahakki lanmising aduna mahakpu nala adudagi laukhatpiraga mayumda thinbirami. Mahakti sadanba adugi yumduda lairibi fajarabi nupi aduda ngaurami. Mahakki pau adu ningthaugi nakong yorami. Ningthauna sadanbadugi yumda nupidu laibra yengnaba lanmi khara tharaklami. Sadanbagi ahal oirabi mama aduna lanmising aduda haraglami. Sida kanasu laite kadaidagi masak fajabi nupino masak thiba nupisu amata laite. Yum sida aiga aigi isa nupaga khaktani lairibasi thajadraga mathakta karaga yengjaruso. Hanubi adugi wahaidu tabada Rajkumari aduna thongdu kanna thingjillaga yumthaktuda ahoba ama thangna hulami. Mahangna khunu olaga makhul aduda paithoklami. Lanmising aduna mahangna lairamliba kadu hangdorokpa kandadi kanamata lairamde. Rajkumari aduna mahakki mapuroibadu thadoktuna chatkani khanbada yamna warami. Mahangna hanubi adugi manakta paisilaklaga hairami. Aigi ipagi yumna lairiba Emerald Mountain aduda chatle. Numidang wairam Rajkumar aduna sadanba halakpada mahakki Rajkumari adu lairamdabaduda thawai yamna warami. Hanubi adunasu yumduda
kari thokhi haibadu khanglamde. Mahangna angakpa khonjel amana mangonda hairambadu Rajkumar aduda tamlami. Madu tabada mahak kharadi nungairami. Mahak Emerald Mountain adu kadaida leibano khangdabadagi mahak yamna kablami. Mahak chada thaktana mahakki nupi adubu kauduna kablami. Kona thangda mahangna Diman Jasdrulna pirakpa sam adu ningsinglaklami. Mahangna sam adu mainungda langsilami. Khudakta Diman Jasdrul adu mahakki mamangda thoraklami. Mahangna Rajkumar aduda kari awaba tarabage hanglami. Rajkumar aduna kaplaga Emerald Mountain gi lambidu takpinaba hairami. Ahal aduna hairaklami, ichanupa nahakti mafam aduda hingna yauba ngamloi. Aina haibasi illu. Haukraba pumnamak kauthoktuna anauba punsi ama hauro. Rajkumar aduna hairaklami, aigidi punsi ama khaktani, mapok ama khaktani. Aigi Rajkumarina mangkrabadi aidi sibaga manarabani. Ai sirabasu mahakpu thina sijakhige. Diman Jasdrul adu Rajkumar adugi wahaising aduda hena nungsiba phaurami. Mahangna mahakpu mateng pangbigani haina wasaklami. Mahangna Rajkumar adubu Diman's Land aduda amuk puraklami. Aduga jadugi chai ama pirami. Mahangna mahakpu Diman Nanakchan gi mayumda chatnaba hairami. Mahangna makhatarami, ichanupa nahangna lambida khudong thiba kaya thengnagani. Nahangna jadugi chai adu ahing nungthil animakta paigadabani. Maduna nangonda khudong thiba amatta thokhaloi. Nanakchan asi aigi iyambani. Mahangna nangonda makhataba lambi takpirakani. Rajkumar Baramgor adu jadugi chai adu pairaga Nanakchan gi yumda laklami. Mahak khudong thiba amatta thoklamde. Aroibadadi mahak Diman Nanakchan gi mayumdu yauraklami. Nanakchan adudi chahi 12 tumluraba matungda haugalakpa oirami. Mahangna haugalakpa matamda Rajkumar adu leirambaduda mahak mi chaba phanglani haiduna yamna haraurami. Adubu mahangna Rajkumar aduna purakpa jadugi chai adu ubada mahangna Rajkumar aduda mahak kari pambagi hanglami. Rajkumar aduna Nanakchanda wari pumbadu lirami. Nanakchanna mangak nomlaga haraklami, ichanupa nahangna Emerald Mountain jaubadi ngamloi. Aina haiba illu. Haukraba pumnamak kauthoklo anauba punsi ama hauro. Maduda Rajkumar aduna hanagum haraklami. Aigi punsidi ama khaktani. Madusu aigi Rajkumari adu mangkrabadi loire. Ai mabu thina sijakhige. Rajkumar adugi paukhum aduda mahak yamna pelami. Mahangna mangonda antimony powder upu macha ama pirami. Aduga Diman's Land aduda aphauba Diman Safed ki yumda chatnaba hairami. Mahangna makhatarami, Safed aigi yamba ahanni. Mahangna nahakki mateng soidana pangbigani. Nahangna darkar leirakpa matamda antimony powder adu nahakki namitta taisilu. Nahangna uba pamlibadu hena nakchillakani. Pamdragana hena lapthokigani. Rajkumar aduna leptana awaba khudongthiba kaya mayoknaduna Diman Safed ki yumda yauraklami. Mahangna jadugi chai amadi antimony powder adu ullaga mahaki wari pumbadu mangonda lirami. Adubu Safedna mangak nomlaga haraklami. Ichanupa nahangna Emerald Mountain di yauba ngamloi. Aina haiba illu. Haukraba pumnamak kauthokro aduga anauba punsi ama hauro.
मदुदसु राजकुमार अदुना खुमलक्लमी अईगी पुंसीदी अमखक्तनी मदुसु अईगी राजकुमारी याउद्रबदी लोइरे अई माबु थीना थीना सिजखिगे अदुदगी दिमन अदुना यानिंगना मंगक नोमलगा हायरक्लमी नहाक्ती थौना फबा मीनी अईना नंगी मतेंग सोइदना पांगनी से तुपी सिलौसिलु नहांगना तुपीदु उबलिबा मखै कनानसु नहाकपु उबा ngamloi अवांगलोमदा चलु अदुगा अरापदा इमरेल माउंटेन अदु लैबा उगनी अदुदगी पाउडर अदु नमित्ता हापचिलु अदुगा इमरेल माउंटेन अदु नहाकी मनाक्ता चंगसिलक्नबा हायु माउंटेन अदु जादुगी माउंटेनी नहांगना कारिबा मखै सुम वांखलक्कनी मतोन यौरगा इमरेल शहर अदु लैरे अईना पीबा तुपीदु उबलगा नहाकी राजकुमारी अदु थिजरुरो राजकुमार अदु हराउना अवांगलोमदा चलमी अरापदा इमरेल माउंटेन ना लंगना लैबदु उरमी महांगना ममित्ता पाउडर अदु तैरमी इमरेल माउंटेन अदु नक्सिलक्लमी कोनथंगदा महाक इमरेल शहर अदु यौरक्लमी महांगना मीना उदनबा तुपीदु उबलगा महाकी राजकुमारी अदुबु शहर अदुदा कोइचत चतुना थिरमी अदुबु महांगना राजकुमारी अदु थीबदी फंगलमदे राजकुमारी अदुदी मपा निंगथौना मरोल तरेत की कैसुम संग मनुंगदा थमलमी मपाना महाकपु पृथ्वीदा राजकुमारी अदुगी मनाक्ता अमुक हन्ना पाइखिद्र कीबदगी महाकपु कैसुम संग अदुदा थमलिबनी महाकी मपाना मंगोंदा हायरमी नहाकी नपुरोइबदुना नहाकी ननाक्ता लाक्लबदी फरे अदुबु नहाक महाकी मनाक्ता चटपदी यारोय मरम अदुना राजकुमारी अदुदी मरोल तरेत की कैसुम संग मनुंगदा कपतुना लेरमी मियोइबा कनाना महाकी मनाक्ता कमदौना चंगबा ngamgadawribano कमदौनबु इमरेल माउंटेन अदुदा यौरकदौरिबनो राजकुमार अदुना शहर अदुदा कोइचत चटलिङैदा महांगना नुपी अमना नुमित खुदिंगी ट्रे अमदा हैरा पुरगा अकक्नबा थोंग अमदा चंगबा उरमी राजकुमार अदुना खंगनिंगमनबदगी महांगना तुपी अदुगी mateंगना कनासु उहंदना नुपीदुगी मतुंग इलमी नुपी अदुना अचौबा थोंग तरेत हांगदोक्तुना राजकुमारी अदुना लैरिबा कैसुम संगी कादुदा चंगलमी मफम अदुदा राजकुमारी अदु कपतुना लेरंबा राजकुमार अदुना थेंगनरमी महांगना मिनाय नुपी अदुना थोखिबदु ngairami मिनाय नुपीदुना थोंग तरेतु मथंग मथंग लोलगा चटखिरमी अदुदगी राजकुमार अदुना राजकुमारी ट्रेदा थमलमलिबा उहैदु चारमी राजकुमारी अदुदी थवाई नुंगाइतबदगी करिमता चानिंगलमदे मरम अदुना महाक करिमता चारमदे अदुबु महाकी चानबदुदी ट्रेदुदगी मयेंग सुम तारमी महाक्ति मंग मंगलिबोय खलमी अदुबु महाकी चानबदु लोइना मांगखिबदुददी महाकी कादुदा कनागुंबा अमा लैरे हाइबदु चिंगनरमी महांगना कपलगा तपना हायरमी अईगी चानबसी कनाना चारिबजानो राजकुमार बरंगोरना महाकी तुपी अदु मकोक्तगी लौथोक्लमी मदुदगी राजकुमारी अदुना राजकुमार अदुबु उरमी महाक हराउबा अंगकपना पिक थलमी महाक मोमोनोक्चरमी मथंगी नुमित्ता मिनाय नुपी अदुना राजकुमारी अदुगी नाकंदा राजकुमार अदु फमदुना लैरंबा थेंगनरमी महांगना यामना थुना निंगथौगी मनाक्ता चत्तुना पाउदु तमलमी निंगथौ अदु राजकुमार बरमगोर अदुगी मथौना मरिंगजेंदुदा हराउबा नुंगाइबा पोगलमी महांगना राजकुमारी अदुबु कैसुम संगदुदगी थादोकनबा याथंग पिरमी अदुदगी
mahakna Rajkumar Baramgor adu mahakki mahut silhaunaba ningthau oina khalami. Asumna Rajkumar Baramgor amadi Rajkumari adu Emerald Mountain aduda nungaina pankhi. Wari asi matang asida loisinjare. Wari asi libada soikhiba yaurabasu tabiriba pumnamakna ngakpinaba nolukna haijari.